nak celep di bulaan kurenan ci. Coba cang langsung. Enak. Apa enak ci nyem létéh? Adi nyem. Kelemah oyo cang kéné. Tu pesuang jeg kéngkén kadén. Oké. Puun umah pisaga. Langsung bulus pukul lanang cang. Tuk, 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 cang di tengah. Nah. Ada gumi angon pembungkus tubuh ketika dingin. Apa? Sweater. Sweater. Pusing dua kali pis. Main kan? Aktivis. Aktivis apa? Aktif ngalih pis. Ah, cialing aja, Cok. Iya. Ijo udah ngalih orang. Cang ke sisi. Cang di sisi. Enggak. Oh, bisa, bisa, ya. Sini, bisa. Uyang ya, uyang. Tengah cicingé ngelah pusaka, batu mekocok dua, keris besik kan celep di bulaan kurenan ci. Coba cang langsung. Enak. Apa enak ci nyem létéh? Adi nyem. Kelemah oyo cang kéné. Sudah pin cang uyut. Ci kelemah lemah ci. Jadi kéné carané, nah, ketemu. Ngaé kukul. Ngaé kukul. Ngaé kukul, anggo koda, nyek né anggo koda. Nah, yén mamunyi kukul cepok, dung, celepak. Dung, dung, pesuang. Dung, celepak. Dung, dung, pesuang. Ngerti ci, Bel? Ngerti, nah. Macelep, kéto. Macelep cang ka kamar. Oh. Nanang jadi di Cina, ngoyong. Bel, bersiap. Oké, Nang. Aja mamunyi kukul. Dung, celepak. Dung, dung, pesuang. Dung, celepak. Dung, dung, pesuang. Jeg kéngkén kadén. Oké. Puun umah pisaga. Langsung bulus pukul lanang cang. Tuk, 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 cang di tengah. Nah, suud, nah. Penyah latih. Lu nang orang nang suud nang gitu. Tuk, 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 tuk. Masuk Pak Eko. Makanya ditu ci harus mengerti tentang kehidupan atau cara dini gumi Bangli. Bangli. Kesenian berkembang dengan pesat. Betul. Bayangkan nih, ci ngelah ci menabuh muda-muda kéné. Wah, nuk nih. Adi nuk? Nabuh cangé wayah-wayah cuma. Oh, bisa nih. Umur nih. Masa dia? Paling muda umurnya 79. Wih, jelek-jelek jenengné. Jelek-jelek, ganteng-ganteng. Masa sih inget? Onyo Sujena. Sujena inget. Terus sing Sujena adané ya. Keprok adané. Tapi nak hebat-hebat pemimpin di Bangli. Adi hebat? Yé, pemimpin di Bangli paling hebat. Adi hebat? Pemimpin di Bangli jadi bupatiné menék mobil mewah. Apa? Sedan Arto. Sedan. Woi, Sedana, Sedana Arto. Gumi dini di Bangli hebat-hebat. Apa? Ada gumi ané angon siapa adané pembersih. Apa? Susut. Ada gumi sing dén berubah. Apa? Tiga, sing dén empat, sing dén lima. Terus tiga, oké. Ada gumi sing mau kija-kija. Apa? Dia boleh. Tahu. Ada gumi timpal beringin. Apa? Bunutin. Ada gumi angon pembungkus tubuh ketika dingin. Apa? Sweater. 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 Ada gumi tongos pelekatan. Apa? Songan. Bisa aja. Ada gumi ané sing dén ringan. Apa? Batur. Bisa aja. Ada gumi timpal godoh. Apa? Pisang rai. Serai. Oh, serai. Ada gumi Kintamani. Sing kéto ada gumi sederhana. Apa? Kubu. Ada gumi demit. Apa? Belumbang. Banyak dong. Ada gumi kéné. Sahabat. Apa? Kawan. Ada gumi. Ada kremasi. Di Bebalan. Pakai 12 paling mudah. Ada madunyel ya. Tadi kawan gini. Buatnya bapaknya kamu kadunyel. Panjang Covid. Ih, mana sih kudu Covid? Covid. Engké lah nih. Ajak ke rumah sakit kan lah asma. Oh? Ajak ke rumah sakit begitu. Tolong diobati nanang saya ini asma, angkiannya bin teka bin hilang. Mana gitu? Nggak bisa, Pak, harus di-swab, Pak. Oh, di-swab? Nah, bukan Covid sudah serem. Bener, nah, onyang penyakit hilang, onyang tadi Covid. Sing dokter nyueb. Menyet. Tukang ngalap nyawan tuh nyueb. Tadi ngalap nyawan? Ané mau berongkos terus sonot. Pakaian APD tadi ya. Apa bujuan lantangnya 30 senti. Mengken. Celek cunguh Nanang ini songjitnya kedas. Begitu. Gitu. Ajak mulih. Bagaimana hasilnya? Lagi 2 hari baru keluar, Pak. Oh. Ajak mulih ke jumah, jek langsung kumat sesek. Kumat sesek nih? Mati. Mati. Ajak kremasi. Oh, langsung ambil. Wah, berangkat. Mana gitu? Begitu linggih di Kemulan. Oh. Bin kuane teka petugas. Mengken. Rumahnya Pak Cateng mana? Di sana, di sana, gitu bisa aja. Oh. Jang walih jumah. Swastiastu, Bapak Sengap. Bapak nih wénten di Merajan, kata itu. Sing ngoren Cina. Nah, iya, matakon bapaknya wénten di Merajan, ngoyong di jinengé petugas. Oh, ditu ngoyong? Oh, mungkin matakon, kali suwe bapaknya di Merajan gitu. Nggih, lumayan lah, kata itu. Malah ada gede kan? Wénten perlu, Pak, tiang dia menyampaikan, dan tiang langsung menyampaikan, bapaknya di jauh, kali di sanggah, kata itu. Oh. Mau kita tiang ke sanggah, ke sanggah. Mau ada gitu? Ke di sanggah paling petugas. Paling kan? Ngalih bapak cange. Pas ngap, bapaknya dija gitu. Menurut naik. Ulin dika di Kemulan lah gitu. Nah, ini napi yang apa hasil swabnya bapaknya positif. Nah, benarnya harus isolasi. Nah, mangkin pun napi sanggah yang isolasi dia. Makanya ci lebelenga ci ya orang tua tuh sayang kan. Dini nanti ngaji kita orang tua. Dini di orang tua tuh dihargai dengan sangat baik. Angkala raga nah ane madan orang tua tuh kayak noro tuh ana sih angluwi aken sih ikang kartanaya. Artinya? Sing ada luwih tresnan ira rama teken mana angkala yen ci ngelah rama sayang anak tua tuh wangi. Sayang ya. Sayang ini ya. Buktinya baca saya megawe cing lah bapa orang cing nyampat orang ngepet. Eh, nah tua tuh yang baik sing ngoyong total sing luwung bang nyampat bang yang menganu ngepel nak ditu demen itu wangi. Jangan sayangan jangan lama jangan. Sayang ini ya. Makanya di Kemulan jangan. Sing ci belum sing den sayang ya keluarga ci kurang ci sing den sayang ci ya. Yang orang. Ci dia ci den sayang ya kurang. Wah. Enggak. Bukan ulang tahun Kota Bangli, ci bani ngajak kurang kamu. Ih, sayang yu ditu. Cang bukan ulang tahun Kota Bangli ngajak kurang satu minggu ditu. Ditu aja sih. Pameran liu. Eh, dagang liu saja nak rame ditu. Yen cang ngajak kurang nama gelut. Ah, dia bilang rame. Oh. Romantis sih, Kam. Hah? Romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana dia megelut? Yen to lebang magenep beline to. Cicing, cuy. Lemot demit bangko sing mula. Sing demit. Main ya. Tapi yang semang-semangan kalau ke peken biasa. Kemudian? Mana tanggal 5 kono, Pak, ke peken ya nih. Langsung, Pak, wis. Udah, Bang. 105. Oh, matus. Sing, 100 tali misi 5 tali. 5 tali ini kena? Amun maya parkir jangan ngenceh. Eh, kurang nu Natal lima kurang sih. Nu. Ibu-ibu nih wonten riki, kari Natal lima ja rabi, Bu. Kari, sorry, Bu, ya. Kurang jat hutang, kurang jat 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid ini. Tapi kurang jat sampai detik ini nu ya mandiri dah wajib. Hah? Kurang jat nu mandiri. Kurang cang nu LPD. Ini LPD nih. Mun kurang ci di mandiri kok. Maksudnya sing gitu. Mengeke. Kurang jaga tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Ada kurang jaga tidak membutuhkan. Wah, de bangemem de kembang ini. Sing membutuhkan. De bangemem de to di mem kembang nyaluk cawet kewa. Kurang jaga tidak memerlukan cang. Oh, gitu. Makanya 2,5 tahun mau PHK kurang jaga sampai detik ini nu dua kali pesek kurang ci ya. Maksudnya bisnis. Sing. Buka usaha. Sing. Transaksi online tuh. Sing. Dua kali pis. Dua kali pis. Maksudnya? Dijo jang-jang pis sebakat tuh. Beden galang sepel sebakat di lemari, sepel sebakat di beden kasur, jang-jang bakat aja dua kali pis. Terus sing dua kali pis. Mengket. Aktivis. Aktivis apa? Aktif kali pis. Makanya kita nak raga harus ngaji anak lu, pang sing kalau nyaman di sokir. Iya. Itu ya deh. Iya. Sokir. Ih. Cang liya. Balik lah. Ir. Sokir. Sokir. Luar biasa. Nih maro je wantil hebat. Mukir model-del. Semangat luar biasa. Oke. Si Ale tuh. Oke. Si Ale ke sengap. Ale. Cek. Cak. Tahu. Ale. Ke sengap. Ke sengap. Tahu. Segan. Segan si Ale, oh. Cak. Tahu. Ale. Ya sengap. Ke sengap. Tahu. Segan. Segan. Cak. Cek. Ale. Ale, oh. Ke sengap. Sengap. Segan. Ci alih, ya. Hah? Au. Alih, eh? Sengap. Ada sengap. Au. Sengap. Aduh. Mau alih? Nah, nah, nah. Alih, nih. Nah, nah. Nah, nah, matu mau balik, ci. Nah, dah, nah, tolih cang, sing mau balik cang, ci. Nah, kemon, Bang, ci. Nah, nah, nah. Nyat, ci, bungut, ci. Ya, nih. Nah, ci alih aja, ci. Iya. Ijo dah ngalih orang. Cuma lengo dah aja mencelak ngondo, masa sing depuk. Masih depuk apa? Sing ada ya? Iya, sing ada mara mencelak. Nyén. Mara mencelak. Oh, di mara mai. Sopir mara mencelak. Oh, ajak dua berarti. Ada ajak dua. Di sopir di mara. Sopir baru saja dia mencelamkan dirinya. Oh, ajak dulu berarti. Nyén. Di sopir, i baru, i saja. Siap. Sopir, dia masuk. Oh, masuk malam ya? Icing. Boleh. Ya. Icing, eh. Oh, misi cicing nih. Ada sopir alih. Hah? Sopir. Hah? Iya. Kemu. Kemu. Kemu, kemu. Gitu, gitu. Kemu alih motor kan sing kemu. Siapa? Celak mana, boy? Celak. Jeneng dikira bojog gitu. Udah. Kenapa, boy? Alih motor kan sing bakal. Wah, bodoh. Aduh, sing, aduh, sing. Adi sing ada mara mencelep. Mara yang mencelep. Sing ada, sing ada. Ci belum matan ci buta. Sing ada. Matan ci buta. Matan ci buta. Ci tepuk ci jang berarti. Tepuk. Berarti ci sing ya buta. Dingeh ci munyin. Dingeh, dingeh ya. Apa orangnya, Mara? Apa orangnya? Ini orang janda ci buta. Buta, buta. Benar. Berarti ci tepuk jang pesing. Tepuk. Berarti ci sing buta. Jang mula sing buta. Ada buta ada ci. Ci buta. Berarti tepuk ci jang pesing. Berarti ci sing buta. Eh, sing. Mula sing buta, berarti jang. Apa? Nah, tegil begini, jang alih yo. Nah. Nah, tegil, boy. Nah, nah, nah. Siap, Dik. Nah. Siap. Nah. Siap. Nah. Boleh, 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 sengaja. Dia ngomong, Mut, sih. Nah, nah. Udah, dia siap, dong. Nah, nah, nah. Dia langsung nginjak orang, siap. Siap, naik. Nah, nah, siap, nah, siap, nah, siap. Nah, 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 dua. Nah, orang sengaja. Dia ngomong, Mut, sih, dong. Real, boy. Nah, orang sengaja. Udah. Siap. Nah, sengaja. Nyedot mau wek, mau di jarak karpet, nih. Sing. Real, mau naik. Nah, nah, si bengkong situ. Saja orang sengaja. Oh, keras gitu, besar. Nah, orang sengaja mau balik ke belakang sampai ke kamar mandi lah sengaja. Terus sengaja kan orang kan sengaja. Lu mesti bengkong. Lu mau apa, lu orang sengaja. Gelap di kepala orang ini, bos, yang ada. Adi ci dini. Jangan licin ke tengah. Bosé ada. Adi sing. Jangan di sisi. Sing, jangan di sisi dulu nih. Nah. Sisi yang ada di. Jangan di. Ada. Jangan ke tengah. Jangan ke tengah malah. Sing ada. Sing ada. Iya, jangan ke sisi. Jangan di sisi. Engkén. Engkén. Aduh, nak teko. Hah? Aduh, nak teko. Nyén. Cang. Cang bisa. Pinjam gedé kampuan nah. Engkén. Ben, ya, Ben. Ben, ya. Ben, Ben. Sakit no. Cang Nah, bisa gitu. Kena teka. Nggih. Nah, coba saya udah. Nah, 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 nah. Be ci masaut. Mén ci masaut. Ci masaut. Cang saut. Ya, ada teka. Ada teka. Nyén. Cang. Ada teka, nyén. Cang. Coba. Nah. Bisa, Ci? Sok, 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 sok. Saya coba. Nah, nah, nah. Tadi itu. Méh. Nyén lah kéné kabar. Ih, pecok, Ci. Apa kembali, Ben? Nah, nah, nah. Apa, apa? Tadi itu kan, Wan? Hah? Jauh itu. Ada teka. Nyén. Cang. Oke. Siap, eh? Siap. Siap, eh? Siap. Ada nak teka, ada nak teka. Geng, geng, geng. Cang orang kita ci masaut besik ya. Apa? Nyén. Oh, gampang. Nyén. Ada teka. Nyén. Siap. Siap. Nyén, nyén, nyén. Ada teka. Nyén. Cang. Oh, betul, betul. Ada teka. Nyén. Cang. Oke. Lah, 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 lah. Dua pelih. Nah, nah, nah. Suaranya apa, eh? Nah, ini apa? Ada teka nyén. Cang. Nah. Ah. Cang, cang. Eh. Sini. Cang, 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 main contoh. Oke, udah, udah, udah. Eh, cang, main contoh. Nah, nah, nah. Ini dia monil. Nah, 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 nah. Ada nak teka. Nyén. Cang. Oh, ada nak teka. Nyén. Cang. Ada nak teka, nyén. Cang. Apa? Coba. Ada nak teka, nyén. Cang. Ayo. Kok bisa? Apa? Ada nak teka, nyén. Cang. Nah, ci, ci nyoba. Oke. Nah, ci nyoba. Oh, cang aja masaut. Sing, sing, sing. Ci tengil, ci cang nyoba. Nah, nah, nah. Nah. Eh, cang. Sing, sing, cang, ci ngoyo tuh. Cang saut. Eh, cang. Cang nyoba tuh. Ah, ci nyoba. Oke, oke, oke. Itu jelas benar. Oh, nah, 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 nah. Cang, cang masaut. Sing, ngoyo, ngoyo, ci punya. Nah, jelas benar. Jelas benar, sing. Nah, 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 benar. Sing, jelas benar. Sing gitu. Oke. Sibak, kan, sibak. Sibak, kan. Kéné, kéné. Aduh, jelas benar, sing. Eh, jepit ya tuh. Eh. Sudah jepit tuh, mau naik. Nah, nah, sing. Nah, jelas benar, sing. Nah, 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 nah. Nah, sing, jelas. Oh, apa? Jelas. Nah, jadi mangkian, eh. Nah, nah, nah. Mangkian, mangkian. Mangkian. Eh, maksudnya gini. Coba. Nah, nah, nah. Keceleng tuh ya. Halus, deh, halus. Oh, nah, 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 nah. Halus. Eh, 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 gini. Agak mendesak, Kak. Oh. Nah, nah, nah. Ini kayak gua. Duh, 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 bilang gitu, duh. Nih. Coba. Nah, coba. Nah. Ah, tetap kan ya, tetap kan. Nah, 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 nah. Siap, siap, siap. Nah. Aduh, Bapak, Pak. Terus, terus. Aduh, jadi pesu aja nih. Kemudian, kemudian. Sing pesu. Kemudian, kemudian. Adi kemudian, pesuan. Kemudian, kemudian. Pesuan. Kemudian. Adi kemudian. Iya, iya, kemudian pesu. Adi kemudian. Iya, pesu lah begini. Ingat. Ah. Aduh, aduh, aduh. Jadi mana, Bu? Oh, oh, jadi, Bu, pesu. Oh, oh, Ada nak teka, ada nak teka. Ada nak teka, ada nak teka. Woi, ada nak teka. Ada nak teka. Ah, ada nak teka, woi. Ada nak teka, woi, woi. Woi, ada nak teka. Nyén, cang. Cang semenakon. Lemo apa sini? Kéné. Lajeng baca di lemo dari pragina nih. Iya, nih. Eh, dini di gumi kubur. Nih, Déwa Ratu nawang étika, nawang ji. Iya. Lajeng baca di pragina, nawang étika. Iya. Étika. Itu mana? Namanya. ya. Double. Unun kerik bok ni, anu ni. Ada. Punya latih, Cece. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksema. Masuk SMA. Sini, sini, kenal, sini. Kenal, kenal. Duduk, duduk. Nih, nih. Langsing bungut ya, bawa main. Engkén, sing apa bungut, jang? Bungut ngaji, ngaji. Dia ci nyanding né gumi Bangli, gumi hébat, yang mula seken ci dua édéng bagi. Engkén. Édéng kok bisa, bisa aja mesin. Nih, nih, nih. Lah, apa kenal nih? Nah, maksudnya. Tadi tegang ci dia. Tegang, tegang, tapi senyum nih, senyum. Wéh, kenal nih, ya. Kenal. Ini kenal nih. Tahu. Ada cek kamera nih, Ci. Cek. Nah, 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 nah. Meh, apa, Ci? Gitu nih. Asal, asal, asal. Ini, ini tegang, boy. Asal, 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 asal. Jadi lasar-lasar kali jemput aja lagi ini. Nah, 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 nah. Ya. Jenengan. Itu, situ yo. Hah? Situ yo. Situ yo. Itu oyong. Halo, dia ngomong situ yo. Situ yo. Situ yo. Tuyul apa? Si tuyul. Nah, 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 nah. Coba nang pelan, lu bisa sih. Oh, cepat, cepat, cepat. Pelan ya, nih. Tahu. Nah, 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 nah. Pelan, pelan. Ada yang siap deh ya. Bisa sih. Ini lah kan, nih. Kalau di pedapur ini yo mau. Gangguan ada nang nasi celep di sekitar kampus. Bobo juga lagi. Ayo, Pak. Pak, anu nah. Barong, barong cat bisa, Ji? Barong cat? Barong cat. Mana? Nih, gini tuh. Patuk, patuk, pak. Duh, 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 duh. Bisa, Ji? Bisa, bisa, Pak. Coba, coba. Oh, bisa, bisa, ya. Ji, bisa. Uyang, ya, uyang. Bon sipah ki seru, kan. Kan dia mah barong. Barong. Apa né? Barong ket, mana? Barong ket né, ket. Tuh barong né, mesti ikut, mesti ket, tuh. Oh, berarti barong ket, barong ané ket, ket. Nah, sing barong ket, tuh. Apa? Ngelipi sama kata ada ané sih, bener. Yén barong ket, ngangon kenang gitu. Yang cedukan. Yang ké modél kedua né. Dong, dong. Yén barong macan, ké. Sing, lu kedua. Yang ké modél. Yang bening, ngomong maling, yang bening, ngomong maling. Oh, jadi janggal. Ya. Nek janggal ini janggal. Nah, barong ket. Barong ket. Sing si barong macan. Nah, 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 nah. Mulai, mulai. Yén barong bangkung, Lén. Engké modél. Mulai. Barong ket. Yén gupaan barong macan, Lén. Siapa, siapa tampil? Mulai. Jangan ketawa lagi. Barong ket, barong ket. Pecat. Waci pecat. Ada, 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 ada. Ada, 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 ada. Mas Habib. Ngéngkén. Bener, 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 bener. Tik, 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 tik. Nah. Ngerti dah, ngerti. Ci, ada ngerti dah. Sing nolih batis Rangda. Dija ci maan Rangda mata besik. Ini Rangda serempetan. Inggih. Inggih, sira, inggih. Sira, sira. Ini kesenian, tadi Bangli itu kesenian rong, drama gong. Drama gong. Sing ora nak kaya apa barang matang rangda, apa pecing. Eh, rambut beda mana tuh? Dija kasih. Ini apa nasinya? Bisa sih nawa. Coba takon itu. Itu boleh. Jadi kéné, nah. Iraga dot ngaé kesenian. Ding dadi muani-muani kan. Jangan lulu. Lulu. Ini jalan. Kéné pada lumam. Dong Déwa Ratu, dong nandi tiang ngepokin anak jegég. Aduh. Dong Déwa. Inggih. Dong nandi tiang ngepokin anak. Inggih. Gigine enak. Aduh. Gigit jane man mikir jit nyi benyah jit nyi. Belajar kiki, Bang. Inggih. Anjuk biasa, kan anjuk biasa. Inggih. Tidak dengan jegég. Bu, yang mendaki niki karya agung nih. Pedudusan niki. Hah? Karya pedudusan tapi puja wali biasa. Oh, puja wali. Pedudusan. Kan pedudusan niki. Oh, ada yang Kan mangku niki puja wali. Dan karya kan? Karya pedudusan niki. Oh. Dan Yakti ten karya pedudusan niki. Dados karyane Bagio Belum Ngerti. Maksudnya lemah orang. Oh, kacet. Apa cek ki? Apa? Udah tabel aja nih. Ini kengken ini nih. Oyong. Udah coba sih. Ada bisa. Coba. Kengken. Sing dia. Hah? Eh, sing dia. Apa man gini? Ah, itu jek ngenah tadi. Tadi ngenah, nyi, baru dia mau ngenah. Maksudnya? Dija ada unduk lagu ada di beden, melinggih jero mangku di beden perlu sing nyi kéné bersikap. Maksudnya kéné, kéné. Eh, patut nyi orang segera nggih, Bu. Bapak-bapak, sami-sami, titiang duuran, Ibu, beden, sami-sami ampura, monto kena, mengerti? Maksudnya kéné. Tiang nyi misi metimpuh, Pin. Jujuk. Kéné maksudnya. Jujuk, Bang Boy. Mejujuk. Weh! Inggih. Ya, Ci, udah cacang biasa, kedatang matone nah. Boleh, jadi timpal tuh sing tepuk bang jujuk. Ruwatan gitu dah. Cingak jero mangku nih. Sekan pemajujuk napinten. Iki. Percaya. Mara aja percaya. Hah? Tombén cenepun endut misi jeriji. Maksudnya berarti kéné ini berjalan ya. Sing ento nyatuang timpal bung mantet. Maksudnya ingat? Endut koné mager gaji. Yé. Endut mau jeriji. Ah, mau jeriji. Mau jeriji. Coba cing, cing. Sugra jero gedé. Oh, sugra jero gedé. Mangku nih. Sing yén di Batur jero gedé tegeh tongos. Mayan nih. Yén jumah cangé jero gedé itu jelema romon gedegin désa. Coba cek. Dija maan ukuran batis kéné. Kéngkén. Terus sok beker mau potong. Kan. Tapi yang makejang perawatan ya. Yes, ya. Tadi sokir kali ya. Kenapa, sayang? Nih, mara cocok, cocok sih jadwal. Kucit sih, bangkung sih. Aduh, nih. Masa kéto carané timpal né? Kéto, mara nengok cang mawaduk entut misi driki. Entut mriki. Pakai entut kono modifikasi. Entut orang sosifikasi kéto? Modifikasi. Sosifikasi. Modifikasi. Sosifikasi. Apa? Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa ya? Iya, bisa, bisa, bisa. Coba beli perhatikan cang kéngkén. Wéh, gila melongo sejak tua tuh. Kéngkén. Nak lo tuh, liu tuh, ibu-ibu seperti itu. Kita lo tuh perlu dihormati, disayangi, gitu lah, dicintai, gitu. Entah tuh orang ki modifikasi, orang ki pakai cuma brengsek. Nak lo tuh rayu, gitu. Maksudnya kéngkén? Kéngkén. Melana, melana, melana. Raga lepung magelar. Nomor dua, ya. Alah, samudra Ganyo manis ngemu madu. Badannyané luir kadi badan céléng. Ilang, bungut yang masih bisa. Rambut tenang sama ngemu riris. Susu ngangge nyokadenge agama. Iya, Dewa Ratu itu. Engger. Ini, Dewa Ratu. Engger. Aduh. Tadi dini ngejang pau. Wéh, bungut cupit, pepetekan ngajuk, mana nah? Aja orang gitu. Iya, nak dong sakit hati. Hah? Rayu. Aku beli. Enggak. Biar aja beli orang yang mengenep-menep, pokoknya cang tetep sayang aja beli. Sadar. Heeh. Nah. Beli sayang. Kéngkén adi. Iya. Adi masaut sih, ya. Kéngkén. Ya, iya, magending. Ah, iya, pragat si tengil, boy. Nah, nah, nah. Berarti jang iya, magending jang iya. Nah, petang kan, Nyi. Ah. Ini nah, Dori, nah. Nah, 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 nah. Wah, lu kena mengani. Apa, apa, apa? Beli sayang. Kéngkén, ya. Mai jepakin tiang dini negak di samping tiangé. Ada né kaloran tiang kén beli. Jadi mara masaut. Adi pulas. Pulas. Masaut, eh. Salah orang ngenyil, tiba jadi dia masaut. Yang mau ya sebut magending sih, masaut gitu. Mana? Lah, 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 lah. Beli sayang. Kéngkén adi. Udah, udah, udah. Dia bisa masaut. Langsung masaut. Kéngkén. Adi jegég. Hah? Mai jepakin beli ditu ngoyong. Ijo. Di samping kandangé. Ada né kaloran beli kén adi. Apa dong, nih? Mirip suba nem bulan, dagdagon amah nyai. Rasa telah suba bekel beliné jani. Tolih di parkir, mobil pickup suba teka. Uduh adi sayang, jani kal dacin beli. Saté Bawi, saté Bawi. Saté Bawi. Apa dong? Mawali adi. Mawali adi, mawali cara ipidan, sayangin beli, luwungan nyaluk celana. Iya, luwungan malaksana. Luwungan buka celana. Luwungan malaksana. Luwungan sing macelana. Cik, cuy. Cicingnya sing macelana. Luwungan malaksana. Luwungan malaksana. Sesai bakat kena. Sesai bakat impian. Né, ané online. Né, né, anu, gending-gending. Gending-gending, dawet, dawet. Dawet, dawet, dawet. Dawet apa? Dawet, ané saling, saling saut aja dua. Duet. Cek, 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 cek. Duet, duet. Kenapa nih? Eh, laguné kéné, laguné. Iya, iya, iya. Di sidan-sidan tuh. Anak aku orang sidan. Oh, coba. Coba di ini. Ini, ini suba agedi manumadi dadi anak muan ya gitu. Bisa? Eh, bojog, bisa. Tapi bojog, kalau di foto bagus nih, bojog. Masih bisa potong sama catat sih. Hei, baik, baik. Kéné suba agedi manumadi dadi anak muaning lan tunangan cara Bawi. Dugas kanggurin ipi, iluh mapakaian seksi persis cara céléng Mang Enji. Dugas tutup pas ya umah sepi, misi lampuné mati, raja negati sisi. Lima empat yang jadi mumpung umat yang sepi, jangan jadi saling isi. Ketuk-ketuk payun beliné jani, nepukin li, li. Lila, lilu, lila. Tengil lu bungut sih ya. Masih kawan, tengil lu bungut orang, belakang. Siap, siap. Mesti bisa gending, siap. Gending, ulang, ulang. Oh, betul. Nah, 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 ulang, ulang, ulang. Ketuk-ketuk, payun beliné jani, nepukin li, li. Lila, lilu, lila. Oke, oke, udah, udah, udah. Sing banget, Dek. Sing gitu. Li, li, lima ngadai. Terus baru isi beli. Adi kita buka kade sasapi, beli ngintip uli duri, jadi nini si tai. Eh, bungut pengak. Eh, jangan langsung aja tuh. Eh, bungut kloset. Dija ada geningan gitu. Panah aja gitu, mau jalan gini, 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 kebit aja jadi tadi. Bungut kloset. Aja, mesti ngerti. Bungut gitu sih gini. Mesti sing hafal gen gending. Ri, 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 kerja apa aja, ri, ri, lagu. Apa? Ri, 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 lagu, eh. Lirik. Ri, ri, ri. Lirik. Ri, ri, ri. Lirik. Ri, ri, ri. Lirik. Coba, ri, ri, ri. Li maluné. Li maluné. Menuriné. Jit tegane. Siapa? Ya kan? Adi ngindang. Ah. Adi bepinang. Adi ngindang. Adi ngindang, padahal gitu ya, adi ngindang. Adi mah tak kono, adi tak kono. Eh, bojog. Geng, gendingan nih. Geng. Adi ngindang. Sip, Pak. Eh, bojog. Adi ngindang. Gendingan. Orang lah gitu. Adi ngindang buka kade sesapi, beli ngintip uli dur, jit adi nang jumah. Asal dari meni bilaksana ning ngajak. Nyi sing ngelah nyi pakaian cara cang. Iri nyi. Kan sing bisa. Ini sing bisa. Nak lagi baju kutang di sisi. Ada. Nek bahasa ngelegis, ini seksi. Ini Di kelem wong ini. Eh, baju mau batik. Eh, no, dadi liku, dadi liku. Nah, coba, coba. Kadé nyi sing bisa dadi liku. Ini. Nah, ada nengkek bungut nyi. Coba. Ada di sini. Ida apa langsé né. Nyi sing bunyi nawang. Tadi anak kalau entut nih. Busanané. Adi negak montor, Bro. Rexona. Rexona apa? Hah? Apa? Kan yang apa Rexona? Kenapa? Rexona. Tuh. Rexona. Bengong ini boyang jegég. Bengong ini boyang jegég. Bengong ini boyang jegég. Halus gitu. Lautang, lautang, lo. Apa beda? Beda. Jangan, jangan tepuk itu, jangan. Jangan. Eh, boyong malu nak. Né nak lu apa né lengan karuan gedé né kena. Né bensin dia di bungsa né kena. Wah. Ini joget. Jelas benar. Namanya siapa? Namaku Ayu Sinta. Sinta siapa? Sintawang. Kalau kamu namanya siapa? Ratna. Ratna siapa? Ratna Mengali namanya. Ah, terus kalau kamu siapa? Namaku Gisa. Gisa. Gigi sebelah. Tadi gedé masuk. Kamu hamil? Hamil. Apa anaknya? Gajah. Kok gajah? Ini temu lelenya di sini. Aku juga hamil. Eh, kamu kok pakai rok ke pura? Ya, orang aku mén. Oh, mén nggak boleh ke pura. Kalau mén itu nggak boleh ke pura. Padahal di rumah banyak kok mén ke pura. Nggak boleh. Di rumahku, di puraku banyak mén. Mén apa? Mén gedé, mén putu biasa ke pura. Tadi aku maunya pakai kamar. Aku mén hari kedua sekarang sakit nyonyokku no. Oh. Ya, tadi aku ke kamarnya mama. Hah? Aku paling ada Softex, habis Softexnya. Mending apa dipakai? Nggak pakai Softex. Apa? Pakai sambu. Bagus sambunya. Apa? Bapak pikang. Eh, ayo, ayo, ayo. Aku mau mulih joh ini. Joh kadén bumi ini joh. Nah, sebenarnya mau apa ya? Nadornya apa sebenarnya? Nah, iya maksudnya. Nih, beli nadornya Arjo. Pokoknya dini karena di dini daerah ada madan di apa dan Kubu. Kubu Suwih. Kubu Suwih. Dini ini nak gumi luwih. Kesenian masih liu ada. Nanti lagi 6 bulan lagi ke sini. Kemudian. Kalau alih, ha. Kalau ndak alih, ha, sini aja lewat. Jangan singgah, lewat aja. Nggak apa-apa. Tapi kan yang jelas gini, iraga suba maan ngatur ngayah, maan menghibur masyarakat, uling pidan, ulian Covid, raga sing maan ngatur ngayah, jani maan lantas ngatur ngayah, kecunduk sareng semeton ini, kan ini luar biasa. Pamekas raga ngatur ngayah, dan ampun lali nunas gung pangampura. Bel. Yang sedap.